Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ARSAr zulumor zoriya Rohingya ókkol Mongdur mazé endilla nizor fara sári oinno mikká dárgo hoiyóre Moge propaganda gorér. Asólor mazé Mog bagi ókkole zulum gorí baade Rohingya koumoré duñrai diyóre mazé maijja zaiyóre endilla foto ókkol mari mari duniyar muúntu drama ókkol gorédde. Iínor baabute kessú hákikot ókkol onoráre zanaiyum, asól hákikot, ziínor baabute niki fara iínor mazé yar age Mog bagi ókkole zulum goijjé goi de, iínor baabute endilla Rohingya koumor zibá niki kanuni uggwá organization, zibá niki United Council of Rohingya, zibá niki UCR asé, íbar torfóttu statement nelaiyóre goto 21 tarikor din hoilde asé Decemberor. Yar baade Rohingyar freedom fighter zibá niki Rohingyar uggwá hókkor tonzim asé, íbar torfóttu no goto Decemberor 24 tarikor din tinnán hañsá hañsá statement nelai baade duniyare zanail de asé Rohingya koumore zulum gorédde. Te ehón Mog bagi ókkolor media ókkole iínoré propaganda gorí ARSAr uore tuli dedde daházar. Háir Mogor mediaye ki hoiyé de iíntu hokkán hotá onoráre zanai diyum. Yar baade ar asól hákikot ki hoiyé de ki soledde iínor baabute kessú hotá zanaiyum onoráre. Zainto soddon hoilé video ekká gorí lamba óileyo guñça fúniba. Aziya tarik óilde 2 tarik January 2026, 25 házar gorí bainol, 2026, aziya din óilde cukkurbar. Toi Mogor endilla kessú media ókkol ziín niki Mog bagir loi milaiya asé de, Mog bagi ókkole propaganda ókkol félaibolla duniyar muúntu banaiyé de media ókkol asé. Ítarar hóboror mazé lekédde endilla ziín niki foto ókkol onorá dekódde asé, iínoré estemal goríyoré. Endilla Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara Arkanor mazé táke de Musolman ókkol ziín niki asé, ítara ARSAr dhoror zoriya, hófor zoriya, yáto zulumor zoriya nizor fara sári baade oinno Arkan hefazot fade hefazot asé de endilla zagar mazé zargói de thaimor mazé endilla Mog bagi ókkol ítarare modot gorór hoi dhoilla borilla propaganda ókkol lekké de asé. Te ar ziín niki fara ókkol asé de asé, iín ódode ziín niki ar age onorá hoi faro, ziyán niki Chóchong hoiyóre fara asé, baade ziyán niki Piliping hoiyóre fara asé de asé, endilla fara ókkol iín eriya. Te endilla fara ókkol ítara nizor fara ókkol sári baade ARSAr dhor hóf zulumor zoriya endilla zargói de bóle goto mani Decemberor 31 tarikor din ítara ek farattú arek fara zargói de, ziyán niki Yetuiping hoiyóre ziyán niki fara asé de asé, ei Mog namor mazé Yetuiping hoó de holla, toi sói gorí no noilé maf gorí diyo. Toi yíanor mazé zargói de en hoiyóre yó hoiyé. Yar baade aró hoódde farailla manúic ókkol hoóde bola zoriyóre hoóde endilla áñçi áñçi 3 gónta hañsé hañsé hoóde endilla mura zool ókkol façi façiyóre hoóde endilla ziyán niki arekkán fara ziyán niki Noya Fara hoiyóre hoódde asé. Ei yíanor mazé mani ki nohó zadde. Buijjó né? Yar baade aró hoódde endilla ítarar uore hámla ókkol gorédde ar ítarare dóri loi zargói de. E dhoilla borilla iínor babote no hoiyóre ítara mani ki nohó, mani ziín niki Mog bagiye gorédde asé Rohingya koumore, iín ARSAye gorér hoiyóre ítara endilla goríyoré tuli der. Yar baade aró Mog bagi ókkole ítarare hefazot gorér. Yar baade Mog bagi ókkole ítara ek zagattu ar zagar mazé zaibar cómot mazé ítarare cúndor goríyoré ítarare hañdot loi, matár uore loi, faní diyoré, dhoilla borilla goríyoré, endilla gorí loi zar hoiyóre drama ókkol, propaganda ókkol gorér. Yar baade endilla uggwá ziyán niki Yetuiping hoiyóre fara asé hoódde asé, yíanor zibá niki farar ucór mune ki, ítar nam Cúnamiya né ki hoiló, toi Mog bagir tabbe dalal ókkol óibo de eriya iín, buijjó niya? Toi gom maincóre ehón ítara giyan no diba. Aró ítara hoiyé hoiyóre hoóra, buijjó né? Toi ítara hoiyé naki Mog bagi ókkolor media ítara nize baze hoiyé fán gorí hoór hon óibo, zeén ók, Mogor media loi hoók, yáto Mog bagir tabbe ókkole hoók, hotá dhoilla ari, buijjó niya? Te endilla ítarar torfóttu hoódde ziyán niki fara asé de asé, ziyán niki Piliping hoiyóre asé de asé, yar baade Chóchong hoiyóre fara asé de asé, fara iínor mazé manúic ókkol hefazoti nai, safety nai, especially raitor thaimor mazé kiyólla hoilé ARSAye zulum gorér hoi dhoilla borilla goríyoré ítiye ódode hoiyé hoiyóre hoór. Étolla bóliyoré ítara manúic ókkol mani ki nohó nizor fara sáriyoré endilla cánti saáte táki fare de, buijjó né, endilla zagar mazé zargói en hoiyóre mani aró lamba cura kaháni ókkol lekké de asé, háir zeén ók hín honó dun fua no forer. Te ziyán niki Paliping hoiyóre asé de asé, farar nam sói gorí no nilé maf gorí diyo. Te yíanottú bóle 2300 hañsá hañsí family ókkol mani ki nohó fara sári giyé goi, ziyánor mazé niki, zeçé niki 23 femili matá gona hoito sadden hoilé 73 zon, ziínor mazé 45 zon morot fuain, 28 zon maiyafuain, ziínor mazé niki 13 zon guri guri fuain, zetarár boic 5 bosóror lamat óibo. Yar baade ar 12 zon hañsé hañsé 5 bosórottú dóra dóri 12 bosóror dormiyanor mazé. Yar baade 36 zon hañsé hañsé boicé dóra niyani 18 bosórottú dóra dóri 60 bosóror dormiyanor mazé. Yar baade endila mane ar sair zon hañsé hañsé mane ki nohó, mane endila bura boicé dóra no giyé goi, endila 60 bosóror uore óibo de endila mikká ar iye, buijjó né? Yar baade ar háñt zon hañsé hañsé, mane fuaindór dud de de gura fuaindór maa ar iye, buijjó né? Endila asé hoiyóre hoiyé. Yar baade zane ki Cócong hoiyóre fara asé de asé, yíanottú bóle sair femili, ziínor mazé matá gona hoito sailé 19 zon hañsé hañsé Ruáingga ókkol, ziínor mazé háñttuwa morot fua, 12wa maiyafua, ziínor mazé tin zon óilde guri fuain, endila 5 bosórottú dóra dóri óre 4 bosóror dormiyanor mazé, yar baade ar endila 5 bosórottú dóra dóri óre 12 bosóror dormiyanor mazé hozon asé, yar baade endila ar fañs zon hañsé hañsé boicé dóra, zetarár boic 18 bosórottú dóra dóri 60 bosóror dormiyanor mazé, yar baade uggúa bura manúic 60 bosór hañsé hañsé, yar baade ar uggúa endila mane maa zibáye niki fuaré dud de de maa, endila mane bura boicé dóra no giyé goi, mane sori, gura fuar maa ar iye, buijjó né? Yar baade ar zon Hamid Husen né ki nam hoiló, íte Cócong hoó de fara yíanor mazé, ódode ítar torfóttun endila dhoilla borilla hodún kaháni ókkol hoiyé hoiyóre eçé dhoilla borilla gorí. E lamba cura ókkol Mogor Mog bagir tarif ókkol gorí, Mog bagi hefazot goré, dhoilla borilla azza fazza furi kisa beca beci likké de asé. Te ehón osol hákikot ziyán asé, yían óilde bái enol already onora hoi faro de hotá. Cócong hoó de yar baade Leiya hoiyóre fara ziín niki asé de asé, íinor mazé aró oinno oinno farar mazé, ziínor babote edin na goto December 24 tarikor din ARSA r torfóttu mane statement nelail de, endila, íinor babote already onora social media r zoriya fúinno de táiba, añí nize banailam de asé, añí bari gorí hoito sadden hoileyo, endila goto November or 30 tarikor din, dinor 12 baze 17 minitor mazé 200 hañsé hañsé Mog bagir member ókkol zaiyóre fara yían, eçé hodún fara ókkolor mazé zaiyóre gíriyoré, Ruáingga koumoré mane giraftar goijjé, mairfit goijjé, kessúre dóri loi giyé goi, kessúre mari felaiyé, yar baade ar kessúre eri diyé, kessúre azai felaiyé, íinor babote already hoilde onora fúinno de asé. Yar baade endila mane ki nohó aró oinno oinno fara ókkolor mazé, for example hísabe December or 20 tarikor din endila ziyán niki Leiya hoiyóre fara asé, baade Cócong hoiyóre fara asé de asé, baade Fraimfuru hoiyóre asé, buijjó niya, Paliping hoiyóre asé, endila Yetuping hoiyóre asé de asé, endila hokkán fara ziín niki asé. Endila beca beci zaga ókkolor manúic ókkolore zaiyóre Mog bagi ókkole dhoilla borilla goijjé de. Háir, eçé ziín niki fara ókkol hoidde asé, iínor mazé aijja tó hoyek din age Mog bagi ókkole zaiyóre farailla manúic ókkolore uçí zaibolla goríyore mana goijjé, zaibolla goríyore mana goijjé, ar kessúre dhoilla borilla aró beca beci dhomki ókkol diyé de asé. Iínor zoriya, Mog bagi zulumor zoriya, hófor zoriya, Ruáingga ókkol nizor fara sáriyoré already kessú endila ó Bangladec ar de Bormar border elaka ókkolor mazé giyé goi de asé, mane border or hañsar mazé. Yar baade ar kessú murar zolor bútore azza fazza mazé asé de asé, Mog bagir dore giyé goi de. Yar baade ar kessú ziín niki asé, iín ek farattú ar farat zar goi de thaimor mazé Mog bagi ókkole ek dhikattu zaiyóre ítarare hátiyar dóriyóre farattú bair óibolla mana goijjé, zaibolla hoiyé. Yar baade mazé mazé manúic ókkol áñçi áñçi aiyé de thaimor mazé, addán hotá mazé zai baade Mog bagi ókkole ítarare kulot loiyóre, faní diyóre, dhoilla borilla gorí foto ókkol mari mari duniyar muúntu propaganda ókkol banadde dahá zar. Buijjó né? Yar baade ehón osol hotá óilde ítara ziín niki zulum goredde asé, íinoré mane suk bandibolla duniyar muúntu bálai gorér hoiyóre bálai dahaibolla kucíc gorér. Tar ziín niki fara ókkol asé de asé, ítara hoódde asé, íinor babote zodi añára hoitó sadden hoódde hoilé duniyar bodda bodda media ókkol, Bangladecor media ókkol, direct Fortify Right óttu óite, endila añárar Arkanor zedún media ókkol, Mongdu Daily News asé, endila aró dhoilla borilla zedún media ókkol asé de asé, buijjó né? Yar baade endila awam public ókkol asé, decor bútottu report zanadde asé. Ítara bekkúnor report motabek zainto sadden hoilé zeduggún niki Rohingya koumoré bolazuri gorér, mojbur gorédde asé, dhoilla borilla zeto kisimor gorér, ín bekkún Mog bagir zulumor zoriya, hóufor zoriya, Rohingya ókkol nizor fara sáriyoré zargói de, ar ARSA hoódde íbaye honó halotor mazé awam public ókkoloré zulum goijjé de nái, gorédde nái. Te ar endila waki ARSA ye endila honóggua maincóre zai zulum goijjé de, dóri loi giyé de, zani mari félaiye de, endila sóiyi proof evidence ó nái. Buzí faijjó niya? Toi Mog bagi ókkol adde, Mog bagi loiyóre milaiya ziín media ókkol asé de asé, ítara sirif propaganda ókkol gorédde social media mazé. Bólke Mog bagi ókkol endilla mesal dóro military loi lorai gorí baade 2024 ottú dóra dóri baade, yiántu 2 bosóror bútore 2 lak háñsa-háñsi Rohingya ókkol sirif Mog bagi zulumor zoriya endilla Arkan sári baade Bangladec Rohingya refugee camp ot zaiyóre foóñiccé goi de UNHCR or report motafek already onora hoi faro de hotá. Buijjó né? Toi yar age añára hoitó de, duniyai hoitó de, Mog bagi hoitó de, military zulum gorer de tolla buli Rohingya ókkol endilla 12 lak háñsa-háñsi Bangladecor mazé giyé goi de already yián ekkán mochúr ói giyé onora hoi faro. Toi zeéñtte dóra niki Arkanore, Mongdu Busidongore Mog bagi ókkole kobza goijjé hoódde asé, yar baade de hono Arkanor mazé giya nai, military nai. Buijjó né? Mog bagi zulumor zoriya Rohingya ókkol zargói de Busidongore Foyasir mazé kotole am goijjé de Mog bagi ókkole. Busidongor mazé óite, ya Mongdur mazé óite, endilla dhoilla boroilla, tuáñrar lá hefazoti nai, safety nai hoiyóre, Rohingya koumore nizor fara ókkolottú tuli di baade, oinno fara loi zai baade, Rohingya koumore refugee camp or dhoilla banai baade, camp ókkol iín abbar Rohingya koumore kuli dórai baade, Rohingya koumottú gas gusala dhoilla boroilla, Rohingya koumore mana ham gorai, endilla camp ókkol banaiyóre, abbar iínore abbar lak lak, million million tiañ diyóre Rohingya koumore eçe tákabar, Rohingyar fara ókkol ziín niki asé de asé, iínore Busidongor mazé óite, Mongdur mazé óite, hodún fara ókkol, buijjó né? Endilla Rohingya koumor farar mazé abbar Mog bagi ókkol ólle endilla Mogolla bóli Mog fara ókkol noya noya gorí bogabar, Rohingya koumore Rohingyar farattú tuli di baade, endilla refugee dhoilla goríyore, endilla goríyore raké de onora hoi faro. Toi yá yó ziín niki asé de asé, Rohingya koumor fara ókkolottú Rohingya koumore Cócong Tócong zedún fara asé eriya, fara ókkolottú Rohingya koumore tuli di baade oinno mikká loi zai Rohingya koumore refugee banaibolla kucíc gorer de iín asol mazé. Ar Rohingyar fara ókkolore ziín niki asé bulldozer ókkol banai banai Rohingya koumor farare báñgi suri nisfa nabud gorí baade endilla abar iínore Mog fara ókkol banaibolla bóliyore Mog bagi ókkolor plan program ókkol. Buzí faijjó niya? Te bólke Rohingya koume hoódde, Mog bagi ókkole hoódde ki bar bar hoódde Rohingya koumor safety, security, dhoilla boroilla bóliyore Mog bagi ókkole Rohingya koumore loi zadde oinno mikká hefazot dibolla hoiyóre kucíc gorer. Lekin asol hákikot óilde, buijjó niya, sóiyi hefazot goróiya óilde ó tará, ó manúic ziín, ó hátiyar dóra yagin, ó government nuwa, buijjó né? Zetará niki civilian awam public ókkol asé de asé, ítarare safety sáñte, hefazoti sáñte, ítara nizor farat, nizor góror mazé tákito de de, íbare hoóde mani hefazot goróiya, buijjó né? Uitarare hoóde no hefazot goróiya, zetará niki hátiyar dóriyore, hátiyaror bol dahái, hátiyaror dók di baade, bola zuri nizor farattú tuli di baade oinno farar mazé loi zai refugee zindigi gorá badde asé, íinore safety doiya hefazot goróiya hoó no za. Buijjó niya? Hár ítara ze kisimor dhoilla boroilla propaganda ókkol asé de asé, íin gorí baade duniyarore suk bandibolla kucíc goríbo gorók. Ziyán niki asol hákikot asé de asé, yían endilla misá dhoilla boroilla propaganda loiyóre bodoli no zaibógoi. Asol hákikot ziyán niki asé de asé, yían hámica báci uçíbo, ar báci uçéro duniyaiye zaneyó, buzí faijjó niya, ítara ze kisimor propaganda goríbo gorók. Toi zibá niki ARSA hoódde asé, sirif ARSAre label banaiyóre, ARSAr nam diyóre, Rohingya koumor fara ókkol saf gorédde, Rohingya koumore bola zuri gorédde, nizor farattú oinno fara zaibolla goríyore, Rohingya koumore dók diyóre, dhoilla boroilla ókkol gorí goríyore, buijjó niya? Ar propaganda ókkol gorédde ziín niki asé de asé, íin honó halotor mazé kobul gorá no zaibo. Te háir, acá gorí onora buzí faijjó bái, iín óilde aijjar hóbor, yián óilde eddur. Rohingya Reality TV Facebook or mazé aiyé hóbor yiánore detail or sáñte Mog bagiye zulum goríyore dourai dedde, ARSA ye dedde no, honó evidence sára, proof sára baade zeto kisimor evidence ókkol mani hákikot asé de asé, bekkún añí boyan goijjí yiánor mazé. Te onora Facebook ot sódde no hoilé meherbani gorí post yiánore bec bec gorí share goríba, taki fura duniyar muntu zafan. Háir, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.